بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aytma, aytma, wagi wa t-ggiɣ bu vidéo ɛad ktar, walakin nhar-a icca wul-inu, ẓriɣ ca n licaɛat x Ssi Ɛumar Lwarti, lmawqiɛ n buyafar-inu, ɣas di Facebook ɛawed, Ɛumar Lwarti Nnaḍur. Ssi Ɛumar ijj utar-nnes d aṣebḥan. Ntesra ssira-nnes, ntesra ssira-nnes di wussan iɛeddan, cwiya d ameẓyan, yemken tuɣa qa wa xliqeɣ, tuɣa tɛedda lqaḍiya, wrida i tagwin di ljamaɛa n Iɛezzaben. Tuɣa yesseǧǧaḥ iwdan, yesmunay iwdan, iwdan itmenɣan. Nhar-a, aẓmeɣ win Facebook, ufiɣ ca n leḥwayej dinni, ggin xas ij n lhujum caris. Neccin wa nhejjem x ḥedd, wa nessiwil di ḥedd lɛib, neccin marra d awmaten, walakin ixeṣṣa iwdan ad ssnen min qqaren, ad ssnen min teggen. Ssi Ɛumar ineccar lḥeqq, wa ineccar bu lbaṭel, netta wa d ineccar ḥajet g win di lmawaqiɛ ttawaṣul, ḥama iḥeqqeq zi lḥajet. Lianna mac temsaɛ neccin ntwala timesrayin, aṭas n tmesrayin, teggen-d ij n lhujum d ameqqran x ljamaɛa n Iɛezzanen, x lmejlis, x rrayes-nnes Muḥemmed Abarcan, x Muḥemmed Ḥajji, Muḥemmed Ḥajji lkatib lɛam n lmejlis, netta d ij n muweḍḍif di ljamaɛa n Iɛezzanen. Wa ɣas bu lɛalaqa ak rruxas, wa ɣas bu lɛalaqa ak ccawahid, netta d lmudir n lmaṣaliḥ, wa yeqqim bu d lkatib lɛam, lkatib lɛam kksen-t, rexxu d lmudir n lmaṣaliḥ, netta d lmudir n ljamaɛa, netta d lmes'ul x lmuweḍḍifin, netta wa itic, wa itekkes, wa iznuzi, wa yessiɣ, netta d lmuweḍḍif. Rexxu tuɣa ggiɣ ad ssiwleɣ x Ssi Ɛumar, walakin rexxu awal ijebbed awal. Netta lmejlis i iteggen. Ssiyid lqarar huwa d lmejlis. Rrayes d laɛḍa-nnes n lmejlis. Nnihin i iticcen, nnihin i itekksen. Neccin wa ntidef bu di ttafaṣil, ar d-tas lweqt-nnes, in ca Allah, xenni ɣa nessiwel x ttafaṣil, neccin nessawal x iwdan-a, teggen-d xas ij n lhujum di lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛiya, u tettaɣ zeg iwdan yessawalen tidet, iwdan ineccaren lḥeqq, ad kkaren ad ssiwlen, ad stenkaren manaya. U tettaɣ zi Qerḍay, Si Qerḍay, lbuṭuli n Uṛupa, i ɣarneɣ neccin zi Buyafa, ad ig vidéo, tettaɣ zeg iwdan ad ssiwlen x Ssi Ɛumar, ad ssiwlen x ljamaɛa, ad ssiwlen tidet, wa ad ssiwlen bu ixariqen. Lianna neccin, astaɣfirullah, lianna neccin nusa-d ad nexdem tamurt-nneɣ, ggin dayneɣ ij n ttiqa tamma i ssakina, ad nemɛawan, ad nekkar ad nemɛawan, ad nehta i lxilafat, ad nehta i uḥecci, ad nehta i winat, i lmacakil. Ad nessiwlet, ad nekkar ad nemɛawanet, ad nexdmet ssakina, ad nreyyeḥ i winat, i usɣendef n yiwdan, lianna lweqt-a, lweqt n lxedmet, wa ǧi bu lweqt n winat n lmacakil, wala n ṣṣdaɛ, wala n winat jbed ssa, jbed ssiha, min yeɛdun aqa yeɛdu, neccin ad nekkar ad neg fus g fus, la laɛḍa n lmejlis, wala ljemɛiyat n lmujtamaɛ lmadani, ad nehta i iwdan-nni ikessin lexbar ssa d ssiha, smenɣen iwdan, ad nejj deg-nni ɣar ttasiɛ, ad nekkar ad neg fus g fus, neccin, iwa nec, Ɛebdelɛaziz, win ɣa ǧi Buyafa Tuḍay. Ineccar timesrayin wa la asas lahu min ṣṣiḥḥa. Igg-d xafi belli zewwar n irata u ca ɣa gren aytma. Nec aytma, aytma qa issnen mliḥ. Neccin Ḥmed-nneɣ, wenni meɛruf ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, meɛruf marra lxedmet-nnes min itegg, a xas yeɛfu Ṛebbi lɛalamin. Nec wa cci ɣa gren aytma, baba wa d-ijji bu tmurt, ijj-d qa mani yebna, ijjen yiwi 1200 mitru, Ḥmed-nneɣ yiwi 900 mitru, nec 150 mitru qa bniɣ dayes. Ma ituɣa atan zeg winat, deg 2008 ɣer nhar-a, armi d-udfen ixecciwen d d lmunafiqin, iruḥ imca lwakala i lmunafiq-nni Meqran, iruḥ yedɛa-yi, netta Meqran meɛruf, ssnen-t marra iwdan belli d lmacakil, uca ma s-ibelleɛ xas abrid, u ma s-iqḍeɛ ṣṣfawt, xseɣ wa d-qqareɣ bu d imeslayen nneɣni, iruḥ itedɛa-yi, itedɛa-yi Abarcad, wi izenzen tamma, izenz-it Ḥamid Lḥeddad, ɣari lwataiq, ad ggeɣ ijj n vidéo, ad xeṣṣeɣ iman-nni, ad ggeɣ vidéo, ad awem-ssecneɣ wi izenzen tamwat, 8 n wixeɛdun, izenz agra-nnes, ma netta Meqran mani yebna, wi x-t-yesɣi, yesɣi-t Muḥemmed n Ben Ɛmar, i Muḥemmed n Ben Ɛmar, wi s-ikcin ad izzenz? Wi s-ikcin ad izzenz, lami da yetedɛa-yi? Ɛawed ccedɛa niqqi. Wa akken ziɣ ad awḍeɣ ɛibu, ibawen ɛeddis ad uffen, ad isduqqsen ɛeddis. Nec ssnen yiwdan min di tɛiceɣ, d min teggeɣ, d min steggeɣ, d wi k-tmuneɣ. Neccin, pilikula d ixarriqen iwdan kulci ssnen, tinit, niɣ qqimet, niɣ ggen. Ssawareɣ x Meqran weḥḥed-s. Porque netta d ameddukel n Ḥmed-nneɣ, d iqdimen, di lfasad, di lkif, di ɛlam lkul. Meɛrufin, u ijj n nhar min ɛamt lqaɛa u neḥbes x lfasad, u ssnen-t yad Buyafar marra, walakin Sidi Ṛebbi ta ixebsen. Sidi Ṛebbi ta ixebsen. Ad ɛeqbeɣ ɣer Ssi Ɛumar Ṭawagi, ur awḍeɣ ɣer mani, walakin iqerɛen aydun s licaɛat d ixarriqen, sseɣrḍen iwdan, walakin iwdan ur ɛsin min ɣa sɣerḍen, nhar marra faqen, marra ssnen iwdan, wa ɣari min ɣa iniɣ nec ula d ḥedd nneɣni. Ḥemza ssnen-t, min itegg zeg ɣa ffɣeɣ zi hwa n taddart, ar da ffɣeɣ ssnen min teggeɣ, min stekkeɣ, mani taḥeḍ wi k-tmuneɣ. U nneɣni kif kif, u nneɣni kif kif. Walakin, lweqt i ɣa yessiwel. Neccin mri d iɛeffan n lmejlis n ljamaɛa n Iɛzalan, iri Abarcel wa yarbeḥ zi 96 rebɛa n lfetrat, ijj n ṛṛayes n ljamaɛa ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, wa yiwi rebɛa n lfetrat di ljamaɛa. Walakin netta, bami ixeddem lmeɛqul, itɛawan, itegg timesrayin, ɛawed wa ǧibu ccix, لن نزكي على الله أحدا, wa ǧibu ccix i t-ɣa izekkan, ula ccix i s-ɣa yessiwlen. Xa yessiwel lweqt, zzaman i ɣa yessiwlen. U tcekkareɣ aṭas, tettaɣ zeg iwdan marra ad partajin vidéo-ya, ad ssiwlen, ad inin ijj n kalima ḥeqq fi ḥeqq Ssi Ɛumar Lwarti, nnan ad t-nedɛa, xsen ad t-nedɛa, Allah yejib ttisaɛ, lqaḍa aqt ḥur di Lmeɣrib, qaḍa mustaqil, wa di-s iḥekkem ula d ijjen, ddewla lḥeqq u lqanun, lḥemdu lillah, القانون لا يحمي المغفلين, marra wi iggin ca n ddenb xas itwaḥasab, walakin labud, إن سينقلب السحر عن الساحر, u neccin ntettaɛ, in ca Allah, ddewla-nneɣ, المملكة المغربية, ad tuyar ɣer zdat, تحت رعاية صاحب الجلالة الملك محمد السادس, ikkren itbeccar x ipubriten, issudum lmuɛaqin, issudum ipubriten, ifarreq iqurab i lmasakin, imeḥḍan, ifarreq lmuɛawana i ipubriten, ixeddem tamurt-nnes, ikker itazzel, qqaren-as iwdan aqa yeggwa ɣer ddewwel nneɣni, isemmeḥ di ddewla-nnes, netta lmalik-nneɣ itaḥ ɣer ddewwel nneɣni, bac ad yawi lmacariɛ ɣer tmurt-nnes, bac ad afen min di ɣa xedmen iwdan. Neccin aqa-neɣ, lḥemdu lillah, di dewlat lḥeqq u lqanun, ntettaɛ, in ca Allah, Lmeɣrib ad yiri بلد آمن مطمئن، والحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.